السلام عليكم mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on va voir la troisième leçon في la chimie بالنسبة deuxième année bac biof. اللي العنوان ديالو هو les transformations chimiques s'effectuant dans les deux sens. Alors في هذا le cours هذا on va traiter les axes suivants. Premièrement, on a réaction acide-base. Par la suite, on va voir pH d'une solution aqueuse. Ça veut dire comment on peut mesurer le pH d'une solution aqueuse. Et on va finir par le taux d'avancement final. Le taux d'avancement final هي واحد grandeur اللي هي جديده عليكم، غادي نتعرفوا عليها ونتعرفوا كيفاش ممكن نحسبوا هاد la grandeur هادي. ودابا بقاو معايا باش نبداو ب le premier axe, réaction acide base. Donc بالنسبه le premier axe عندنا réaction acide base. Donc كما تعرفنا في la première partie بالنسبه les leçons précédentes، تعرفنا على les réactions d'oxydoréduction. قلنا بالنسبه les réactions d'oxydoréduction كيكون عندنا échange d'électrons, échange d'électrons، وكيكون عندنا le couple oxydant réducteur. Donc هادشي فيما يخص les réactions d'oxydoréduction. Donc بالنسبه les réactions acide base ou bien les réactions acido-basiques كيكون عندنا échange de protons H+, échange de protons H+, وكيكون عندنا l'acide et la base, ça veut dire le couple acide base. وهنا غادي نوقفوا على la définition d'un acide et la définition d'une base selon Bronsted. Donc غادي نعرفوا l'acide et la base. Donc اول حاجه غادي نشوفوها هي la définition selon Bronsted. Donc غادي نبداو ب un acide. Donc acide selon Bronsted. Donc l'acide, c'est une espèce chimique qui est capable de céder un proton H+ pendant une transformation chimique ou bien au cours d'une transformation chimique. Donc بما انه قلنا بالنسبه les réactions acido-basiques كيكون عندنا échange de protons H+ entre l'acide et la base, l'acide, c'est une espèce chimique qui est capable de céder ou bien donner un proton H+ au cours d'une transformation chimique. Ça veut dire فيما غادي يكون l'acide في شي transformation chimique ou bien في شي réaction chimique راه كيعطي un proton H+. Très bien. Donc acide est une espèce chimique qui est capable de céder un proton H+ au cours d'une transformation chimique, au cours d'une transformation chimique. Donc هادشي فيما يخص la définition d'un acide. دابا غادي ندوزو la base. La base selon Bronsted. Donc نفس la définition، فين غادي يكون la différence في هذا le verbe هذا؟ بالنسبه l'acide, il cède un proton H+, بالنسبة la base, il capte ou bien il fixe un proton H+. Donc la base, c'est une espèce chimique qui est capable de capter un proton H+ au cours d'une transformation chimique. Donc est une espèce chimique qui est capable de capter un proton H+ au cours d'une transformation chimique. Donc فين كاين la différence في هذا le verbe هذا؟ بالنسبه ل l'acide عندنا céder، بالنسبه la base عندنا capter. Très bien, donc هادشي فيما يتعلق ب la définition d'un acide et une base selon Bronsted. Donc كما قلنا بلي انه بالنسبه les réactions acido-basiques كيكون عندنا un couple acide base. Donc قلنا كيكون عندنا le couple acide base. Donc ثانيا couple acide base. Donc هاد le couple acide base كنعبر عليه ب slash. على اليسار كيكون عندي l'acide، على اليمين كتكون عندي la base. Donc l'acide كنعبر عليه ب AH، la base كنعبر عليها ب A moins. Ça veut dire بلي انه AH, c'est l'acide, A moins, c'est la base. Conjuguée كتسمى la base conjuguée، القاعدة المرافقه. Donc c'est la base conjuguée. Très bien. وبالنسبة l'acide et sa base conjuguée كيكونوا liés par une demi-équation اللي كنعبروا عليها. Donc قلنا كيكونوا liés par une demi-équation. Donc une demi-équation اللي كنعبر عليها AAH. Donc AH, c'est l'acide, deux flèches كيعطينا A moins, sa base conjuguée, plus H plus. اش كتعني هاد la demi-équation? Ça veut dire بلي انه هاد AH، هاد l'acide، خاص يفقد un proton H plus باش يتحول la base conjuguée ديالو. Donc ça veut dire بلي انه AH, il va céder un proton H+ pour se transformer à sa base conjuguée. يعني الا شفنا في la définition، قلنا بلي انه l'acide, il cède un proton H+. Ça veut dire بلي انه بحال قلتي هاد AH راه فيها plus وفيها moins. Plus مع moins كتعطينا zéro. هادشي علاش ما كتبانش la charge. Donc قلنا بلي انه AH, il va céder un proton H+, بحال قلتي il va céder ou bien il va donner un proton H+ باش يتحول sa base conjuguée. Donc غادي تبقى عندنا A moins plus H+. Donc قلنا A moins, c'est la base. وشفنا في la définition de la base que la base, c'est une espèce chimique qui est capable de capter un proton H+. Ça veut dire AH كيعطي H+, و A moins, il capte un proton H+ وكيكون حداها. Donc A moins plus H+. Très bien. Ça veut dire بلي أنه A moins, il va capter un proton H+ pour se transformer à l'acide اللي هو AH. Très bien, ça marche. Donc نديرو des exemples. نديرو des exemples. Exemple. مثلا H C O OH, sa base conjuguée غادي تكون هي H C O O moins. Donc بحال قلتي هاد HCOH, c'est une molécule qui est neutre، يعني ما كتبانش فيها la charge. بحال قلتي هنا déjà عندي H، déjà بحال قلتي هنا عندي plus وهنا عندي moins. بحال قلتي هاد H عنده plus وهاد HCO O moins عندها moins. Donc HC plus مع moins كتعطينا zéro. هادشي علاش ما كتبانش la charge. Donc قلنا هاد l'acide, il va céder un proton H plus باش يتحول la base اللي هي HCO O moins. Très bien, ça marche. Donc الا بغينا نعطيو la demi-équation ديال هاد le couple هذا، donc قلنا كيكون عندنا l'acide اللي هو HCOOH, deux flèches كيعطينا HCO O moins plus H plus، كما شفنا هنا. Donc قلنا l'acide كيعطينا sa base conjuguée plus un proton H plus. Donc l'acide اللي هو HCOH كيعطينا sa base conjuguée plus un proton H plus. Mais هنا عندنا واحد la remarque، عندك تمشي تحيد هاد H هذا اللي حدا le carbone. لا، دائما كنمشيو ل H اللي كيكون مع الاكسجين هو اللي كنحيدوه، لانه هاد H هذا اللي كيكون لاصق مع الاكسجين هو اللي كيكون سهل باش توقع ليه la dissociation. وبالتالي HCOOH, la base ديالو هي HCO moins. نعطيو un autre exemple اللي تقريبا كيشبه لهاد le couple هذا، اللي هو مثلا l'acide éthanoïque CH3 COOH. Donc قلنا كنحيدو H اللي كيكون لاصق مع الاكسجين، وبالتالي تولي عندنا H CH3 CO O moins. Très bien. وبالتالي بغينا نعطيو la demi-équation لهاد le couple هذا، donc عندنا l'acide اللي هو CH3 COOH, deux flèches غادي يعطينا la base اللي هي CH3 CO O moins plus H+. Ça veut dire بلي l'acide اللي هو CH3COOH, il cède un proton H+, كيعطي un proton H+, وهاد la base هادي اللي هي CH3CO moins, il capte هاد le proton H+. هادشي علاش دائما كنلقاو H+ حدا la base. وهادشي اللي قلنا في la définition، قلنا l'acide, il cède un proton H+ et la base, il capte un proton H+. نعطيو un autre exemple اللي هو كلاسيك اللي خصنا نعرفو ليه. Donc عندنا NH4+ NH3. Donc الا كتلاحظ معايا في هاد l'exemple هذا، عندنا NH4+ اللي هو l'acide فيها une charge positive، وبالنسبه la base اللي هي NH3 ما فيهاش charge. Donc بحال قلتي هاد le couple هذا، c'est un couple qui est différent par comparaison avec les deux couples qu'on a vus précédemment. Donc ركز معايا. Donc هاد le couple هذا، هاد l'acide هذا اللي هو NH4+، باش يعطينا la base اللي هي NH3، خاص يفقد un proton H+، خاص يعطي un proton H+. Donc هادشي هو اللي عندنا هنا. Donc NH4+ الا بغينا يعطينا هاد la base اللي هي NH3، غادي نحيدو un proton H+، وبالتالي NH4+ الا حيدنا ليها واحد H+، حيد ليها واحد H مع هاد plus هادي، غادي تبقى عندنا NH3. Très bien. Donc en général، دائما باش تعقل عليهم، وقت ما يكون عندك un acide qui est neutre، ça veut dire ما فيه charge، كيعطينا une base اللي فيها charge négative، فيها ça veut dire ال moins. عندنا مثلا un acide اللي فيه charge positive، كنحيدو واحد H مع هاد ال plus هادي، كيعطينا une base اللي هي neutre، ça veut dire ما فيهاش charge. Très bien. وبالتالي الا بغينا نعطيو la demi-équation هاد le couple هذا، donc عندنا l'acide اللي هو NH4+ deux flèches كيعطينا la base اللي هي NH3 plus H+. Très bien. Donc كملاحظه اخرى، الا كيتلفوا عليك بالنسبه لهذه deux espèces شكون فيهم l'acide وشكون فيهم la base، دائما l'acide كيكون عنده عدد كبير في l'hydrogène. Donc NH4+ عنده 4 ديال les hydrogènes. Par contre NH3 عنده غير 3، وبالتالي NH4+ هو l'acide. Très bien, ça marche. Donc on va donner un autre exemple pour mieux comprendre. مثلا عندنا H3O+ اللي هو l'acide. Donc الا ركزتي معايا بالنسبه لهاد le couple او بالنسبه لهاد l'acide هذا، الا بغينا نعطيو la base conjuguée ديالو، donc قلنا هاد l'acide فيه charge positive، باش نعطيو la base ديالو خصنا نحيدو H+، ça veut dire غادي نحيد واحد H هنا مع هاد ال plus، وبالتالي غتولي عندي H2H2O اللي هي la molécule d'eau. Très bien, ça marche. وبالتالي الا بغينا نعطيو la demi-équation هاد le couple هذا، donc عندنا l'acide اللي هو H3O+ deux flèches كيعطينا H2O plus H+. Très bien. وبالتالي H3O+, elle cède un proton H+, et la base اللي هي H2O, elle capte un proton H+. Très bien. نعطيو un autre exemple. مثلا عندنا H2O. Donc قلنا بالنسبه لهذا l'acide هذا ما فيه charge، ça veut dire بلي انه la base اللي غادي يعطينا غادي تكون فيها charge négative. Donc الا حيدنا واحد H هنا مع ال plus، غادي تبقى عندنا HO moins. Très bien. Soit نديرو HO moins ou bien OH moins, c'est la même chose. Très bien. Donc الا بغينا نعطيو la demi-équation هاد le couple هذا، عندنا l'acide اللي هو H2O كيعطينا la base اللي هي HO moins plus H+. Très bien, ça marche. Donc هنا عندنا واحد la remarque، ركز معايا. Donc الا كتلاحظ بالنسبه لهاد le couple هذا اللي هو H3O+ H2O، H2O هنا il joue le rôle d'une base، كيلعب الدور ديال la base. بالنسبه لهاد le couple هذا اللي هو H2O HO moins، H2O هنا il joue le rôle d'un acide، كيلعب الدور ديال l'acide، وبالتالي كنقولوا بلي انه H2O est un ampholyte. H2O est un ampholyte car il joue le rôle d'un acide et le rôle d'une base. Très bien. Donc قلنا comme une remarque، قلنا H2O est un ampholyte. Est un ampholyte car il joue le rôle d'un acide et le rôle d'une base. Très bien. Ça marche. Donc, كيلعب le rôle d'un acide بالنسبة لهذا le couple هذا et le rôle d'une base بالنسبة. لهاد le couple هذا. Très bien, ça marche. Donc هادشي اللي عندنا في هاد la partie هادي اللي شفنا فيها la définition d'un acide et la définition d'une base et le couple acido-basique، وكيفاش نديرو حتى كنحددوا les demi-équations بالنسبه ل chaque couple. Donc دابا غادي ندوزو باش نشوفوا l'équation de la réaction acide-base, ça veut dire l'équation bilan، لانه هذا الشيء اللي شفنا حاليا, c'est seulement les demi-équations de chaque couple, les demi-équations de chaque couple. Donc دابا غادي ندوزو باش نشوفوا كيفاش نديرو حتى كنكتبوا ou bien كيفاش نديرو حتى كنحددوا l'équation bilan ou bien l'équation de la réaction acide-base. Donc دابا غادي ندوزو باش نشوفوا l'équation de la réaction acide-base. Donc باش نعرفوا كيفاش نكتبوا l'équation de la réaction acide-base، غادي ناخذ un exemple، وانطلاقا من هذا l'exemple هذا غادي نعرفوا كيفاش نكتبوا l'équation de la réaction acide-base. Donc مثلا عندنا في la question مثلا écrire l'équation de la réaction entre ou bien l'équation de la réaction acide base entre l'acide، ونسطر على هذا l'acide هذا، deux couples، مثلا le couple اللي هو CH3 CO OH CH3 CO O moins et la base، ونسطر على هاد la base هادي، deux couples، مثلا NH4 plus NH3. Très bien. Donc, هنا قالوا لنا في هذه la question هذه: écrire l'équation de la réaction acide-base entre l'acide du couple CH3COOH et la base du couple NH4 plus NH3. Donc باش نكتبوا l'équation de la réaction acide-base entre هاد les deux couples، خصنا هو الاول نعرفوا شكون اللي تفاعل، خصنا هو الاول نعرفوا شكون اللي تفاعل في le couple الاول وفي le couple الثاني. وباش نعرفوا شكون اللي تفاعل، خصنا نمشيو les données اللي عندنا في la question. Donc شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا entre l'acide du couple CH3COO moins, ça veut dire بلي انه في هذا le couple هذا l'acide هو اللي تفاعل. فين هو l'acide؟ هو CH3COO moins. وبالنسبه لهاد le couple اللي هو NH4 plus NH3، قالوا لنا بلي انه la base هي اللي تفاعلت. وفين هي la base بالنسبه لهاد le couple هذا؟ بالنسبه لهاد le couple هذا هي NH3. Donc, entre l'acide de couple CH3COOH, CH3COO- et la base de couple NH4 plus NH3. Très bien. Donc, كيفاش نديرو حتى كنكتبوا l'équation de la réaction؟ Donc ركز معايا. Donc قلنا بلي انه في هذا le couple الاول اللي هو CH3COH CH3COO-, l'acide هو اللي تفاعل. Ça veut dire CH3COOH, c'est un réactif، وبالتالي غادي نحطوه على اليسار. وبالتالي الا بغيت نكتب la demi-équation ديالو، غتولي هي CH3COOH غادي يعطيني CH3 CO O moins, la base conjuguée ديالو, plus un proton H plus. وبالتالي هذه هي la demi-équation بالنسبه le couple الاول. Très bien. ندوزو le couple الثاني اللي هو NH4 plus NH3. Donc بالنسبه لهذا le couple، قلنا بلي انه la base هي اللي تفاعلت، ça veut dire بلي انه NH3 غادي تكون c'est un réactif، وبالتالي غادي نحطها على اليسار، وبالتالي تولي عندي NH3. Donc كيما قلنا بلي انه la base, il capte un proton H+. Il capte un proton H+. Ça veut dire غادي تحط حداها un proton H+. وبالتالي تولي عندي NH3 plus H+ باش تعطينا NH4 plus. وبالتالي هذه هي la demi-équation بالنسبه le couple الثاني. وبالتالي الا بغينا l'équation bilan ou bien l'équation de la réaction acide base بالنسبه لهذا l'exemple هذا، غادي نجمع les réactifs بوحدهم وغادي نجمع les produits بوحدهم. وبالتالي غتولي عندي CH3 CH3 COOH plus NH3. H3 plus H plus. Donc هاد H plus غادي نديرو بالزرق. Donc قلنا كتعطينا CH3 CH3 COO moins plus NH4 plus plus هاد H plus هادي غنديرها بهاد اللون هذا اللي هو noir. Donc ركز معايا. Donc هنا عندنا H plus، عندنا H plus، وبالتالي غادي نحيدو H plus. غتمشي H plus مع H plus، غادي تبقى عندي في l'équation bilan CH3COOH plus NH3 كتعطينا. Donc كنديرو deux flèches لانه في هاد le cours هذا عندنا les transformations chimiques s'effectuent dans les deux sens. هادشي غادي نطرقوا ليه après وغادي نتعمقوا فيه. Donc ركز معايا. Donc حتى في l'équation bilan كيكونوا عندنا deux flèches. Très bien. Donc قلنا CH3COOH, ça veut dire l'acide ديال le couple الاول كيتفاعل مع la base ديال le couple الثاني اللي هي NH3 باش يعطينا la base conjuguée ديال CH3COOH اللي هي CH3COO- plus NH4 plus. Donc دائما كيكون عندي l'acide كيتفاعل مع la base باش يعطيني la base conjuguée ديال هاد l'acide هذا مع l'acide conjugué ديال هاد la base هادي. Très bien, ça marche. Donc هادي la méthode باش كنحددو bien باش كنكتبوا l'équation de la réaction acide base entre l'acide ديال le couple الاول et la base ديال le couple الثاني. Donc نحاولوا نزيدو un autre exemple pour mieux comprendre. مثلا عندنا acide méthanoïque اللي هو HCOOH, la base ديالو هي HCOO moins. مثلا بالنسبه le couple الثاني عندنا مثلا H3O plus, la base ديالو هي H2O. Donc نفترض مثلا قلت لك بلي انه بالنسبه le couple الاول HCOOH هو اللي تفاعل، ça veut dire l'acide، وبالنسبه le couple الثاني H2O هي اللي تفاعلت، ça veut dire la base. وبالتالي باش نكتب l'équation de la réaction acide base خصني هو الاول نكتب la demi-équation ديال le couple الاول et la demi-équation ديال le couple الثاني، عاد نكتب l'équation bilan. Donc نبدا ب le couple الاول. قلنا بلي انه l'acide هو اللي تفاعل، وبالتالي غتولي عندي HCOOH غادي يعطينا HCOO moins plus H plus. بالنسبه le couple الثاني قلنا بلي انه H2O هي اللي تفاعلت، ça veut dire la base. Donc H2O، وقلنا بلي انه la base il capte un proton H plus, ça veut dire غتولي تكون عندي هنا plus H plus باش تعطينا un acide اللي هو H3O plus. وبالتالي الا بغيت نكتب l'équation bilan, bien l'équation de la réaction acide base، غتولي عندي HCOOH plus H2O, deux flèches. Donc H plus راه غتمشي مع H plus، غادي تبقى عندنا HCOO moins plus H3O plus. Très bien, ça marche. Donc هذه هي la méthode اللي كنديرو باش نكتبوا l'équation de la réaction acide base. Donc نزيدو un autre exemple qui est classique باش نشملو كاع les cas اللي خصك تعرفهم في هذا le cours هذا. Donc مثلا le couple NH4 plus NH3. Donc هاد le couple هذا بما انه c'est un couple qui est classique كنصادفوه بزاف في les exercices، ما فيها باس تعرف الاسماء ديال هاد les espèces هادو. Donc NH4 plus كيتسمى ion d'ammonium, ion d'ammonium. NH3 كتسمى la molécule d'ammoniac. Donc هذا هو la différence. Donc ammonium, ammoniac. Très bien. مع مثلا le couple H2O HO moins. Donc مثلا بالنسبه لهاد les couples هادو غادي نعتبروا بلي انه مثلا NH3, la base ديال le couple الاول، غادي يتفاعل مع H2O اللي كيلعب هنا le rôle d'un acide. Très bien. Donc باش نديرو l'équation bilan خصنا نديرو les demi-équations de chaque couple. نبداو ب le couple الاول. Donc قلنا NH3 هي اللي تفاعلات. Donc NH3 بما انها c'est une base, donc il va capter un proton H+. Donc غادي يكون حداها plus H+, deux flèches. غتعطيني l'acide اللي هو NH4+. ندوزو le couple الثاني، بما انه H2O هو اللي تفاعل، donc غادي يكون في les réactifs، donc H2O. وهنا H2O قلنا il joue le rôle d'un acide، donc il va céder un proton H+. Donc غادي يعطينا HO- la base، وحدا la base كيكون H+. Très bien. وبالتالي إلا بغينا l'équation de la réaction acide-base، غادي نجمعوا les réactifs et les produits، نجمعوا les réactifs بوحدهم et les produits بوحدهم. Donc غتولي عندنا NH3 plus H2O، H2O، H+ راه غتمشي مع H+، deux flèches، غتكون عندنا NH4 plus HO-. Très bien. Donc voilà la réaction, l'équation de réaction acide-base. وبالتالي كنشملوا كاع les cas اللي خصك تعرفهم في هذا le cours هذا. علاش؟ لانه بالنسبه l'exemple الاول كيتفاعل l'acide ديال le couple الاول مع la base ديال le couple الثاني، كما بغى يكون هذا le couple هذا، كما بغى يكونوا هاد les couples. بالنسبه l'exemple الثاني كيتفاعل l'acide مع H2O، مع l'eau، l'acide مع l'eau. بالنسبه l'exemple الثالث la base مع l'eau. وبالتالي كنشملوا كاع les cas اللي خصك تعرفهم في هذا le cours. Donc voilà، donc هذه هي la méthode اللي كنتبعوا باش نكتبوا l'équation de la réaction acide base. Donc هادشي اللي عندنا في هاد la première partie. Donc دابا غادي ندوزو باش نشوفوا la deuxième partie اللي غادي نشوفوا فيها le pH d'une solution aqueuse.